وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi ulumikum wa bi ulumi sair sahilan qol. Perihal membaca buku-buku ilmiah. Biasakanlah diri membaca ilmu yang berguna. Wahai saudaraku, hendaklah anda mempunyai waktu yang tetap, yakni wirid, untuk membaca buku-buku yang berguna, iaitu buku-buku yang menambah ilmumu dengan zat Allah, sifat-sifatnya, af'alnya dan kemahaagungannya. Begitu pula dengan ilmu yang mengenalkanmu tentang perintah untuk mentaatinya dan yang mencegahmu dari memaksiatinya. Juga ilmu yang membuatmu berzuhud pada dunia serta gemar pada akhirat. Dan seterusnya ilmu yang membukakan pandanganmu terhadap keaiban dirimu, bencana amalanmu dan penipuan musuhmu. Dan ilmu ini terdapat pada kitab Al-Quran, sunnah nabinya dan kitab-kitab para imam. Imam Ghazali telah mengumpulkan semua ilmu-ilmu ini dalam kitab-kitab yang besar nilainya dan banyak faedahnya bagi siapa yang mempunyai pandangan yang jauh dalam agama, keteguhan cita-cita dalam ilmu serta kesempurnaan dalam yakin. Maka jangan tinggalkan mutalaahnya jika sekiranya anda menginginkan jalan menuju ke akhirat serta mencapai tingkat-tingkat hakikat. Dan buku-buku Imam Ghazali itu mempunyai nilai-nilai yang tersendiri di antara kitab-kitab para muhakkikin dari kaum sufi, dari hal pengumpulannya, penyusunannya, pengesanannya pada diri dalam waktu yang pendek saja. Lazimkan diri membaca buku-buku hadis dan tafsir. Naam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير النفع للدفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Dalam kitab Risalatul Mu'awanah, Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad menekankan kepada kita untuk mencari ilmu. Dan dijelaskan ilmu yang bagaimana yang perlu kita cari. Nah, ilmu ini ada macam-macam. Ilmu ada yang bermanfaat, ada yang tidak bermanfaat. Ilmu ada yang hanya diungkap di lisan dan ilmu yang masuk ke dalam hati. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma." Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Itulah tanda-tanda yang jelas, keterangan-keterangan yang jelas yang ada di dalam dada orang-orang yang diberi ilmu. Ianya adalah merujuk kepada tempat ilmu itu sendiri, yaitu di hati. Ilmu yang dapat dihayati, ilmu yang dapat difahami, ilmu yang dapat membawa kesan ingat kepada Allah dan takut kepada Allah dan makin hampir kepada Allah dengan berbuat ketaatan. Itulah ilmu yang ada dalam hati. Adapun ilmu yang ada dalam lisan adalah ilmu yang semua orang boleh berkongsi, semua orang boleh berbuat, semua orang boleh memilikinya. Dengan berusaha untuk menghafal sesuatu, maka dengan dia menghafal, dia boleh bercakap. Dengan berusaha, dia buat kajian, dengan kajian itu dia boleh buat tulisan dan karangan untuk dibaca. Hatta termasuk orang yang fasik pun boleh berbicara tentang ilmu agama. Boleh berbicara ayat-ayat dan juga hadis-hadis Nabi dengan hanya dia membaca, menghafal dan melatih untuk menyampaikan. Ada ramai orang boleh berbicara tentang ilmu melalui lisannya, tapi tidak semua yang berbicara dengan lisan akan terkesan ilmu itu di dalam hatinya. Oleh sebab yang demikian Nabi berdoa kepada Allah, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Ilmunya ada, manfaatnya tak ada. Ilmunya dihafal, manfaatnya tak ada, faedahnya tak ada. Hadza Nabi berlindung akan ilmu, walaupun ilmu itu ada, tapi manfaatnya tak ada. Nabi berlindung daripada ilmu yang demikian.
Dan Nabi meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dalam doanya, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat. Tadi berlindung kepada Allah daripada ilmu yang tak bermanfaat. Meminta kepada Allah ilmu yang bermanfaat. Dengan demikian ilmu ini ada yang bermanfaat, ada yang tidak bermanfaat. Ilmu ada yang hanya diungkap dengan lisan dan ilmu yang masuk dalam hati. Ada pembahagian daripada ilmu. Pentingnya seseorang itu mencari ilmu, tujuan seorang itu mencari ilmu adalah untuk kenal kepada Allah, untuk ma'rifat kepada Allah. Hingga tidak melakukan ibadah kecuali ibadahnya dengan ma'rifah. Tidak salat kecuali salatnya dengan ilmu, yakni tahu kenapa dia salat. Tidak bersedekah kecuali dengan ilmu. Tidak berzakat kecuali dengan ilmu. Tidak pergi haji kecuali dengan ilmu. Tidak pergi umrah kecuali dengan ilmu. Tidak berziarah kubur kecuali dengan ilmu. Tidak memberi ruqyah kecuali dengan ilmu. Tidak bertawassul kecuali dengan ilmu. Tidak bertabarruk kecuali dengan ilmu. Sehingga semua yang dilakukan itu ada ilmunya. Sehingga apa yang dilakukan itu ada bukti. Kalau dalam sains, segala sesuatu itu sesuatu itu boleh diterima kalau dibuktikan secara sains. Demikian juga di dalam beribadah kepada Allah mesti ada buktinya. Jika kita menyebutkan Allahu Akbar, tahu apa makna Allahu Akbar. Ketika membaca Al-Fatihah, tahu apa makna baca surat Al-Fatihah. Ketika rukuk, kita tahu kenapa kita rukuk. Kalau tidak, ya macam remote control yang gerakkan kita berdiri, rukuk, sujud, macam tu. Tak ada penghayatan sama sekali, macam robot. Apa sebabnya? Tak ada penghayatan dalam ibadahnya. Tak ada ilmu dalam ibadahnya. Oleh sebab yang demikian Allah berfirman dalam Al-Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Aku tidak ciptakan jin dan manusia melainkan untuk kenal kepada aku. Liya'budun itu diartikan menyembah aku dengan kenal pada aku. Supaya tidak tergelincir kepada ibadahnya orang-orang munafik. Zahirnya beribadah tapi hatinya tak beriman. Tidak juga seperti orang-orang yang dia hanya fokus kepada ilmu zahir sahaja. Pandai bercakap tapi tak ada penghayatan. Hadza qala Imam Al-Haddad, hendaklah kamu memiliki wirid, yakni kebiasaan dalam amal baik berupa membaca ilmu yang bermanfaat. Apa ilmu bermanfaat? Alladhi yazid fi ma'rifatika bidzatillah. Ilmu yang membawa kamu kenal pada Allah. Melalui perfirmannya, sifatnya, melalui perbuatannya, melalui nikmat-nikmatnya. Hadza ilmu bermanfaat. Ilmu bermanfaat adalah ilmu yang membawa kamu supaya berbuat taat dan meninggalkan maksiat. Ini ilmu bermanfaat. Ilmu bermanfaat adalah ilmu yang melahirkan dalam diri kamu rasa zuhud di dunia dan cenderung lebih kepada akhirat. Itu ilmu bermanfaat. Ilmu bermanfaat adalah ilmu yang dapat menunjukkan kepada kamu aib-aib dan kekurangan diri kamu. Dan untuk mengetahui tipu muslihat musuh kamu, syaitan dan juga manusia. Itu ilmu yang bermanfaat. Dengan begitu, kejayaan seseorang di dunia ini dalam pelbagai macam bidang ilmu, kalau tidak ada sifat-sifat yang dijelaskan oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, maka tak bermanfaat ilmu itu apapun gelarannya, apapun pencapaiannya, apapun prestasi yang sudah diraih olehnya. Zaman sekarang, ramai orang-orang yang merasa dirinya berilmu dan berjaya. Sebabkan oleh kerana menemukan penemuan-penemuan tertentu. Alexander Graham Bell menemukan penemuan
telepon. Ya. Kemudian Galileo yang menemukan ilmu fisik, astronomi, dan juga Thomas Edison yang menemukan penemuan berupa elektrikal. Isaac Newton yang menemukan ilmu gravitasi bumi. Semua nama-nama tadi menemukan satu penemuan yang dimanfaatkan oleh manusia sampai sekarang. Tetapi yang jumpa ilmu itu, ingat tak pada Allah, kenal tak pada Allah, beriman tak kepada Allah. Karena yang dijumpai olehnya, ilmu komunikasi, ilmu astronomi, ilmu elektrikal, ilmu gravitasi, yang cipta semua itu kan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh kenal kepada ciptaannya, tak kenal kepada yang menciptakan? Jadi ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang golongan orang-orang yang hanya tahu dalam hal keduniaan. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Mereka tahu hal-hal yang zahir daripada keduniaan ini. Ilmu astronomi, ilmu geologi, ilmu apalagi ilmu kedokteran, ilmu elektrikal, apa saja ilmunya. Bila ilmu itu tidak membawa dirinya kenal kepada Tuhan yang Maha Kuasa yang menciptakan segala-galanya, maka tak bermanfaatlah ilmu tersebut. Walaupun orang lain dapat manfaat. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi memberikan perumpamaan tentang orang yang berilmu. Umpama apa? Umpama tanah yang dihujani oleh air hujan. Dan tanah itu dapat menumbuhkan tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan. Sehingga dengan begitu tanah bermanfaat, orang lain pun bermanfaat. Orang lain bermanfaat, boleh ambil itu buah, boleh tengok pemandangan hijau, seronok. Jadi tanahnya bermanfaat karena dapat menyerap air dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Orang lain bermanfaat dapat mengambil daripada tumbuh-tumbuhan tadi. Ini orang yang berilmu, yang beramal dengan ilmu, yang ilmunya itu mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun yang kedua adalah umpama tanah yang air hujan turun atau hujan turun. Namun tanah itu tak menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, tapi hanya boleh menakung air. Orang lain boleh ambil manfaat daripada air tersebut, tapi tanah itu tak dapat manfaat apa-apa. Dia tak boleh tumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Ini adalah orang yang dia ada ilmu, orang lain dapat manfaat, tapi dirinya tak dapat. Dan yang ketiga adalah tanah, yang hujan turun basah tanah tadi, tak tumbuhkan tumbuh-tumbuhan, wala dia menakung air. La dirinya bermanfaat, wala orang lain bermanfaat, mengambil manfaat. Ini kategori macam-macamnya orang yang berilmu. Paham dong? Maka digalakkan orang yang berilmu, mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala, beramal dengan ilmunya karena Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang yang berilmu. Paham dong? Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mereka tahu hal-hal ilmu keduniaan. Mereka tahu ilmu-ilmu keduniaan, tapi mereka tak tahu hal akhirat. Orang sampai kepada bulan. Orang boleh buat satelit dan juga memperbanyakkan satelit untuk mengetahui apa yang berlaku di atas muka bumi ini sehingga boleh dikontrol dengan remote control dekat daripada bumi. Dengan satelit berada di atas. Sehingga dengan satelit boleh tahu kita berada di mana dan apa kita buat.
dengan zoom yang ada pada kamera satelit itu boleh shoot kita di mana kita berada. Mungkin boleh hantarkan peluru dan macam-macam dengan teknologi yang ada sekarang. Kemudian tahap mana dia kenal kepada Tuhan? Tahap mana dia beriman kepada Allah yang bagi kelebihan-kelebihan tadi? Tahap mana dia taat? Tahap mana dia bersyukur kepada Allah? Tahap mana dia boleh menggunakan ilmu itu untuk kebaikan? Atau sebaliknya, justru dengan ilmu dan pencapaian yang dia capai itu, tembak si fulan, hantar bom kepada si fulan, zalim kepada si fulan. Adakah ilmu ini bermanfaat? Bunuh orang, hancurkan negara orang? La. Tidak demikian ilmu bermanfaat. Ilmu bermanfaat yang mengingatkan kita kepada Allah, membawa kita untuk taat kepada Allah, memaksa kita meninggalkan hal yang bermaksiat kepada Allah, yang mengingatkan kita tentang kelemahan diri kita sendiri, dan mengetahui musuh-musuh yang boleh membawa kita kepada kemaksiatan. Itu ilmu bermanfaat. Dan diberikan isyarat oleh Imam Al-Haddad, kitab-kitab yang membawa ilmu ini dengan sifat-sifat tadi adalah kitab-kitabnya yang ditulis oleh Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad. Wahai saudaraku, hendaklah anda memperbanyak membaca kitab-kitab hadis Nabi SAW dan kitab-kitab tafsir, dan jangan lupa membaca buku-buku yang disusun oleh datuk nenek sendiri, kerana terdapat padanya pembukaan secara umum dan suluk, yakni jalan yang sempurna, sebagaimana yang dikatakan oleh setengah para arif billah. Akan tetapi hendaklah anda juga menjaga diri daripada membaca apa yang terkandung di dalam risalah-risalah mereka dari perkara-perkara yang kabur dan hakikat-hakikat yang terselindung. Hal-hal semacam ini biasanya terdapat di dalam kebanyakan tulisan dan karangan Tuan Guru Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi, dan juga terdapat pada sebahagian dari risalah-risalah Imam Ghazali, seperti bukunya yang berjudul Al-Mi'raj dan Al-Madnun. Tuan Guru Syekh Zaruk pernah menyebut di dalam bukunya Taksisul Qawaid suatu kaedah mencegah orang untuk membaca kitab-kitab yang menjurus ke arah ini. Jika perlu, boleh anda melihatnya. Dan dia tidak menyebut di antara buku-buku yang patut diajuhi ialah buku-buku susunan Tuan Guru Syekh Abdul Karim Al-Kailani, kerana bukunya terbit akhir, dan pada perakhiran buku-bukunya patut dijauhi daripada menatapnya supaya terselamat dari salah faham. Jika ada yang mengatakan, tidak mengapa buatku untuk membaca buku-buku yang seperti ini, dan paling banyak saya akan mengambil maksud apa yang saya faham sahaja, dan meninggalkan apa yang saya tidak faham buat penyusunnya. Jawabku, ya, itu memang benar. Akan tetapi apa yang kami bimbangkan ialah apa yang anda mendakwa sudah memahaminya, barangkali anda memahaminya tidak tepat sebagaimana yang dimaksudkan oleh penyusunnya sendiri. Dan kerana itu anda akan tersesat dari jalan yang benar, sesuai dengan apa yang sudah berlaku kepada setengah-setengah kaum yang duduk asyik membaca buku-buku seperti ini. Lalu mereka berakhir masuk kepada zandaqah, yakni menjadi zindik dan mulhid. Mereka mengatakan dengan sifat hulul dan ittihad, yakni menempat dan bersatu pada zat Tuhan. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Aywa. Selain daripada ilmu-ilmu yang penting tadi, ilmu at-tasawuf yang membawa kepada kita dalam beribadah dengan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah ilmu-ilmu yang menjadi wasilah untuk meluaskan lagi pengetahuan kita daripada hukum hakam Allah, daripada mengetahui hadaf objektif daripada firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, perlu juga untuk kita mengkaji ilmu tafsir, ilmu al-hadis, ilmu fiqah. Dengan ilmu tafsir, kita berusaha memahami maksudnya Allah pada firman-Nya. Dengan ilmu hadis, kita berusaha memahami maksudnya Nabi pada sabdanya. Dan untuk mengetahui mana hadis yang perlu untuk diambil dan mana yang perlu untuk ditolak melalui ahli-ahli mustalah hadis yang memberikan penerangan
dan tidak tergelincir untuk mengambil pendapat satu dan menolak sekian banyak pendapat orang lain. Seperti mana zaman kita sekarang yang sebahagian daripada mereka yang berpegang kepada satu pendapat yang tentang satu hadis tertentu, lalu dengan pendapat dia itu diekspos seakan-akan pendapat orang lain tak boleh pakai. Pendapat ulama lain tak guna. Hanya pendapat dia dan ulama dia saja yang boleh dipakai. Atau tidak sincere, tidak ikhlas di dalam mengedepankan masalah yang hanya disampaikan pendapat satu pihak saja dengan terperinci. Pihak yang berlawanan dibahas dengan singkat saja, seakan-akan tak berdalil. Sehingga dengan begitu kuatlah apa yang diperincikan daripada dalilnya dan lemahlah apa yang ditolak karena hanya dikedepankan dengan cara yang ringkas atau simpel. Contohnya, kita berada di bulan Rajab sekarang ini kan, biasanya akan kecoh balik tentang puasa Rajab, tentang amal ibadah di bulan Rajab, tentang keistimewaan bulan Rajab, muncul balik. Sehingga mengedepankan pendapat-pendapat ulama, yang memang betul itu pendapat ulama, betul. Hanya tidak menyeluruh pendapat ulama yang lain yang untuk dikedepankan secara ikhlas, secara telus dan transparan di dalam mengedepankan satu hukum-hukum yang terkait dengan masalah-masalah agama. Berpuasa di bulan Rajab berkenaan dengan berpuasa di bulan Rajab, ya kan? Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditanya, ya Rasulullah, apakah pendapat kamu? Seorang sahabat bertanya apa tentang bagaimana hukum berpuasa di bulan Rajab. Maka dijawab bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terkadang dilihat berpuasa seakan-akan tak berbuka, dan kami melihat Nabi itu tak berpuasa sehingga kami melihat baginda itu tak pernah berpuasa. Bermakna hadis ini memberikan penjelasan bahwa Nabi itu berpuasa di bulan Rajab dan juga di bulan dan selain juga bulan Rajab. Tetapi bukan bermakna hadis ini tidak ada khususiyah pada bulan Rajab dengan alasan di lain bulan Rajab pun Nabi berpuasa. Sehingga apa keistimewaannya puasa di bulan Rajab kalau di bulan yang lain pun Nabi berpuasa? Tidak demikian difahami. Hadis ini memberitahukan bahwasanya orang tadi bertanya tentang berpuasa di bulan Rajab, yang difahami olehnya hanya ingin berpuasa di bulan Rajab saja dan tidak menjadikan bulan-bulan yang lain peluang baginya untuk berpuasa. Maka dijawab, Nabi itu berpuasa bukan hanya Rajab saja, bulan yang lain pun Nabi berpuasa. Wahai yang bertanya, janganlah kamu menjadikan khusus puasa kamu di bulan Rajab, yang lain tak berpuasa. Jangan begitu. Bukan bermakna bulan Rajab dan bukan bulan Rajab itu sama, tak sama. Yang membezakan tuh Allah dalam Al-Qur'anul Karim yang mengatakan minha arba'atun hurum. Dalam satu bulan ini, dalam satu tahun ada 12 bulan. 4 bulan diharamkan, 4 bulan diistimewakan oleh Allah, diantaranya bulan Rajab. Itu yang pertama. Yang kedua, jadi maksudnya Nabi itu berpuasa di bulan Rajab dan juga selainnya, karena si penanya tadi hanya ingin menjadikan puasanya di bulan Rajab dan tak mau berpuasa di bulan yang lain. Dengan begitu dia merugikan dirinya dengan tidak mengambil berpuasa di bulan selain daripada bulan Rajab. Jadi maksudnya berpuasalah kamu di bulan Rajab, di lain bulan Rajab pun jangan kamu abaikan. Yang kedua, ada seorang datang kepada baginda Rasulullah dalam keadaan kurus badannya. Kemudian ditanya oleh Rasulullah, kenapa kamu sampai begini, badan kamu jadi kurus, jadi lemah? Katanya dia berpuasa setiap hari. Hari-hari pas panjang tahun dia berpuasa. Maka Nabi mengatakan, jangan kamu berbuat demikian. Berpuasalah kamu di bulan haram, lalu tinggalkan. Berpuasalah, lalu tinggalkan. Maksudnya apa? At-tawazun, keseimbangan dalam berpuasa.
Secara khususnya di sini Nabi menekankan berpuasa di bulan haram, yang salah satu bulan haram itu bulan Rajab. Yang salah satu bulan haram bulan Rajab. Jadi secara khusus Nabi streskan di sini berpuasa di bulan Rajab berbandingkan kepada bulan-bulan yang lain. Karena adanya keistimewaan pada bulan Rajab yang tak ada bulan yang lain. Tetapi kalau dimaksudkan saya hanya berpuasa bulan Rajab saja, yang lain tak mau. Kalimat yang lain tak mau tuh dia merugikan dirinya untuk dia tak berpuasa di bulan-bulan yang lain. Faham Tom? Walihada kata baginda Rasulullah, berpuasalah kamu dan tinggalkan. Maksudnya selang-seling berpuasa. Berpuasa di bulan Rajab ini emma berpuasa hanya beberapa hari sahaja. Atau nak berpuasa Isnin Khamis sahaja. Tentunya Isnin Khamis di bulan Rajab tak sama dengan Isnin Khamis di selain bulan Rajab. Karena keistimewaan bulan itu. Lalu bagaimana dengan orang yang berpuasa sepanjang bulan Rajab? Di sini ada beberapa pendapat ulama. Jadi, kena ditengahkan pendapat ulama secara keseluruhan. Hatta dalam madhab Imam Syafi'i sendiri. Antara pendapat yang mengatakan boleh seperti Abu Zakaria Al-Ansari, dengan pendapat yang mengatakan baik kalau dibezakan antara puasa Rajab dengan puasa Ramadan, karena puasa Ramadan sepanjang bulan penuh berpuasa. Supaya tak ada yang sama dengan puasa Ramadan. Berpuasa sepanjang bulan, puasa bulan Rajab itu hendaklah ada yang beza dengan puasa Ramadan, artinya jangan puasa penuh satu bulan. Kurangkan hanya 1 hari atau 2 hari supaya tak sama dengan puasa Ramadan yang 1 bulan penuh. Tujuannya adalah untuk litafriq, untuk membezakan antara puasa Ramadan dengan puasa bulan Ramadan selain bulan Ramadan. Walau bagaimanapun ada yang mengatakan tetap boleh mengatakan berpuasa selama 1 bulan seperti Abu Zakaria Al-Ansari, pun juga daripada pengikut mazhab Imam Syafi'i. Jadi jangan jadi penghalang orang nak berpuasa. Yang awalnya kita udah orang terbiasa bulan Rajab, gara-gara 1-2 orang yang bercakap ini akhirnya tak ada kemuliaan bulan Rajab. Akhirnya kesimpulan orang awam macam tu. Akhirnya jadi penghalang kepada orang awam untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham Tom? Hada berkenaan dengan pentingnya untuk mengkaji ilmu secara keseluruhan, menyeluruh. Ilmu hadis, ilmu tafsir, dan juga ilmu fiqh untuk mengetahui hukum hakam. Dan ini adalah yang akan membantu seseorang untuk luas. Man kathura ilmuhu qalla i'tiradhuhu. Orang yang ilmunya itu luas, kurang dia protes. Kurang dia kondem. Yang suka kondem, suka menyalahkan ini biasanya hanya tahu satu, hentang 1000. Tidak begitu. Ilmu itu tidak boleh dimonopoli oleh seseorang atau sesiapapun juga. Ilmu ini luas tak bersempadan, maka hendaklah menghargai akan luasnya ilmu dengan menghargai pendapat orang lain yang berpandukan juga dengan ilmu. Nah, akan tetapi kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, perlu juga kita dalam belajar ilmu ini hendaklah berpadan dengan kemampuan. Padan dengan kemampuan untuk tidak kita belajar ilmu yang tahap pemahaman kita belum sampai untuk nak memahami, atau mengkaji satu ilmu yang dalam ilmu itu sendiri banyak rumus-rumus yang kita tidak memahami. Tanda-tanda atau rumus-rumus kaidah-kaidah yang ada pada ilmu tersebut. Umpama budak tadika akan belajar ilmu yang ada pada sekolah menengah tingkatan 3, tingkatan 4, tingkatan 5, atau mungkin dekat college atau dekat university. Belajar matematik tingkatan 5 kepada budak-budak tadika. Apa benda? Budak tadika 1 tambah 1, 2. 2 tambah 2, 4. 4 tambah 4, 8. Budak tadika belajar macam tu. Dekat tingkatan 5, mana ada 2 tambah 2, 4. Takkan orang dekat 5 belajar tadika punya level.
Entah ada kod macam-macam kan, ada X, ada macam-macam dia punya tanda kod-kod tertentu. Mana budak tadika boleh faham? Kemudian budak tadika kata, aku nak belajar ilmu itu juga. Aku nak cuba faham dengan cara aku sendiri. Apa jadi? Jadi rojak ilmu matematik kita. Oleh sebab itu, Sayyidina Ali bin Abi Thalib berkata dalam Sahih Al-Bukhari, "Khatibun nasa bima ya'rifun. Hal turidun an yukadzdzaba Allah wa rasuluh?" Ajarkanlah kepada orang dengan tahap mereka mampu untuk menerima. Adakah kamu mahu Allah dan Rasulnya didustakan? Ini dengan ilmu yang kamu sampaikan, kalau tak boleh diserap oleh akal orang, boleh jadi Allah dan Rasulnya didustakan. Allah dan Rasulnya dikufurkan. Ini orang kufur kepada Allah dan Rasulnya. Disebabkan siapa? Disebabkan orang yang mengajar ilmu yang tak boleh diserap oleh orang lain. Oleh sebab itu muncul golongan-golongan yang mendakwa dirinya ittihad, aku adalah Tuhan. Ya kan? Kononnya dia sampai kepada peringkat hakikat. Berbicara tentang alamul malakut, alamul ghaib. Entah daripada mana diambil. Dari mimpi ke, wala dari hasil punya khayal, tanpa bertalaqi, tanpa belajar, tanpa betul-betul mengambil asbab yang boleh menyampaikan dia kepada ilmu yang sebenarnya, ilmu al-haqiqah. Maka dalam hal ini diingatkan oleh beliau, hati-hati daripada belajar buku-buku yang akal Anda tak mampu untuk memahaminya. Seperti bukunya Syekh Muhammad ibn Arabi, Muhyiddin ibn Arabi, menulis kitab namanya Al-Futuhat Al-Makkiyah. Atau tulisan Al-Imam Al-Ghazali. Seperti kitab yang namanya Al-Mi'raj atau Al-Madunun. Kitab tu isinya betul. Yang baca tu yang tak boleh nak faham sebab penulisnya dia menggunakan kata-kata mengikut apa yang dia faham dalam makrifahnya kepada Allah, diungkapkan dengan kata-kata yang kata-kata itu tak mudah untuk difahami oleh orang yang belum luas kedudukan ilmu pengetahuannya seperti penulis. Umpama air itu satu baldi nak dituang dalam gelas kecil. Mana kita ada gelas kecil nak tuangkan satu baldi dalam gelas itu. Boleh. Tumpah. Oleh sebab itu dilarang kita membaca buku-buku seperti Al-Futuhat Al-Makkiyah, bukunya Imam Al-Ghazali Al-Madunun. Bukan karena buku itu tak betul. Karena keterbatasan pembaca untuk memahami maksud penulis. Oleh sebab yang demikian ada seorang arif. Dia mengatakan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu al-fahmus saqimu. Berapa banyak orang itu menyalahkan perkataan yang betul, yang puncanya daripada pemahaman yang salah orang yang menyalahkan tadi. Qaulan sahihan, perkataannya betul, ilmunya betul, yang paham salah. Macam orang baca Al-Habbatus Sauda dawa'un likulli da'. Jintan hitam ubat kepada segala penyakit. Dibaca Al-Hayyatus Sauda, ular hitam. Ya beza jintan hitam sama ular hitam. Seperti orang yang ada satu orang tu kan, ya Allah. Ada satu orang dia tanya kepada Syekh rahimallah Syekh Ali As-Sabuni. Syekh Ali Sabuni penulis tafsir Safwatut Tafasir. Tafsir Ayatul Ahkam juga. Atau tafsir Mukhtasar Ibn Kathir. Berjumpa dengan beliau di Turki. Beliau bercerita rahimahullah. Katanya ada seseorang yang bertanya kepada Ali
tentang hadis di mana baginda Rasulullah, maaf cakap, buang air kecil. Dan buang air kecil itu dikenakan kepada bayi. Dikenakan kepada kanak-kanak. Yani coba bayangkan Nabi, maaf cakap, buang air kecil dan dikenakan kepada budak kecil, bayi. Akal kita akan macam mana Nabi? Kalau berbicara tentang hukum, adakah buang air kecil atau kencing Nabi itu suci atau tidak, lain bab lah. Tapi masalahnya adalah buang air kecil itu dikenakan kepada orang lain, kepada kanak-kanak yang masih suci bersih, tak masuk dalam otak. Kata si penanya tadi mengatakan, ini ada dalam Sahih Bukhari. Oh, Sahih Bukhari pula, yang merupakan kitab terbaik. Katanya Syekh Ali Sabuni, mana hadis itu? Katanya ada, saya ada bawa kitabnya. Di bawah kitab Sahih Bukhari. Dibacakan oleh dia. Apa maksudnya? Datang seseorang wanita membawa bayi kepada Nabi untuk ditahnik oleh Nabi. Lalu Nabi letakkan bayi itu di atas pangkuan Nabi. Fabala alaihi. Dan bayi tadi buang air kecil di pangkuan Nabi. Jadi dhamirnya itu, nanti macam mana dhamirnya kalau tak paham kan? Fabala alaihi, dia buang air kecil kepadanya. Dia itu ditujukan kepada Nabi. Padahal yang buang air kecil itu, bayi tadi buang air kecil di pangkuan Nabi. Dia paham, Nabi buang air kecil di hadapan bayi. Macam mana? Daripada pemahaman yang salah, kalau dia nanti jadi ustadz wala masuk televisi bercakap macam tu, akan jadi apa hadis Nabi ini? Dong. Satu lagi pula dia bawa buku, katanya macam mana dalam Sahih Bukhari itu ada bab itu adalah babu halqud dzakar. Babu halqu dzakar, la haula wala quwwata illa billah. Macam mana halqud dzakar? Halqud dzakar, maaf cakap, potong kemaluan. Bab itu sebetulnya babu hilaqudz dzikri. Halaqah zikir, tapi tak ada barisnya. Yang baca pula tak berguru. Belajar hari Isnin, hari Selasa nak jadi ustaz. Gimana kalau jadi seperti ini, orang tunjuk pandai, baca saja baris pun jadi keliru. Ini contoh-contoh yang mudah bagaimana kesilapan di dalam memahami apa yang ditulis oleh seorang penulis. Oleh sebab itu perlunya ada talaqi, perlunya ada guru yang membimbing. Kata Sayyidina Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib mengatakan, "Jauharu ilmi law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budul wathana, wala istahalla rijalun muslimuna dami yarawna akbaha ma fa'alu hasana." Ilmu yang ada sama saya ini, kalau saya sampaikan kepada orang yang tak boleh terima, orang akan kata saya ini penyembah berhala. Akan dituduh kufur. Padahal dia afdhalul mu'minin di zamanu. Tapi karena orang tak paham, boleh tuduh jadi syirik. Macam zaman kita sekarang juga lah. Yang pergi ziarah kubur kata sembah kubur. Yang bertawassul katanya menjadikan bersama dengan Allah Tuhan selain Allah. Nah, itu kan tuduhan besar itu. Bukan mudah tuduh seperti itu. Faham dong? Oleh hadza, kitab-kitab seperti ini perlu untuk dielakkan, untuk dibaca. Bukan karena kitab itu tidak betul, tetapi kesediaan pembaca itu yang dikhawatirkan. Adakah memahami betul atau tidak? Kata Al-Haddad mengatakan, mungkin ada orang mengatakan,
saya akan kaji, saya akan cuba, saya akan ambil yang saya paham. Yang saya tak paham, saya akan buang. Kata Imam Al-Haddad, yang aku risaukan yang kamu paham tuh. Kalau yang tak paham dibuang, memang tak boleh bercakap dia. Yang dia paham tuh, adakah sesuai dengan apa yang dimaksudkan oleh penulis atau tidak. Jadi, timbullah macam-macam orang yang sampai kepada hulul ittihad, yang mendakwa dirinya itu Tuhan, apa yang dia buat itu sudah adalah unsur ketuhanan, kononnya sudah sampai kepada satu kedudukan yang tinggi dalam ma'rifahnya, walaupun hakikatnya berada dalam ilmunya iblis. Karena tertipu dengan kesalahan yang ditutup dengan kedudukan ma'rifahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah lindungi kita daripada kesilapan, daripada kesalahan, dan daripada ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat, dan Allah anugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat yang membawa kita kenal kepada Allah, dekat dengan Allah, ma'rifah dengan Allah, beribadah dengan ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Insyid ya munsyid.